Tere, hea kuulaja, algab saade Õpime koos ning sinuga on Karin Tõevere ja Signe Varendi. Meie tänane kohtumine toimub Tartu Miina Härma gümnaasiumis ning meie külaliseks on füüsika- ja keemiaõpetaja Riina Murulaid. Kodukool tutvustab Riinat kui kultuurihuvilist, innustunud loodusainete õpetajat, kes teeb füüsika ja keemia huvitavaks ja eluliseks. Riina on julge katsetaja, kes on omandanud palju kogemusi välismaal reisides ja õppides. Tänases saates saame Riinaga lähemalt tuttavaks ning kuna Riina pärjati 2014. aastal Eesti Füüsikaseltsi aastapreemiaga julge, ennastsalgava ja eduka tegevuse eest Eesti füüsikahariduse edendamisel, siis palumegi Riinalt näpunäiteid, kuidas elavdada huvi füüsika vastu. Tere, Riina! Tere! Nii suur rõõm on siin olla sinuga koos. Me oleme Riinaga vanad tuttavad, ma lihtsalt ütlen ära selle ka kohe siin. Palun räägi mulle seda lugu, kuidas ja miks sai üliaktiivsest ja sportlikust tüdrukust just loodusainete õpetaja? No lugu on üsna selline veider, sellepärast, et minust pidi saama geoloog, kes saab mööda maailma ringi rännata, küll siis tol ajal mööda Nõukogude Liitu ringi rännata ja igal pool siis nagu suhteliselt vabalt ennast tunda ja kes ei peaks kunagi kooli füüsikat või keemiat või mida iganes õpetama minema. Aga sel aastal, kui mina tahtsin minna, oli ülikooli geoloogia osakonda üsna suur konkurss ja mind vastu ei võetud. Ja samade hinnetega sain sisse keemiateaduskonda, mis mulle tol ajal üldse ei meeldinud, sellepärast, et meie keemiaõpetaja oli koolidirektor ja ütleme väga sellised tunnid olid ikkagi üsna kuivad. Ja siis ma nii sattusingi keemiat õppima ja keemiaõpetajaks õppima. Ja minu üllatuseks hakkas mul esimesel kursusel keemia väga meeldima, hästi kohe meeldima. Erika Jüri Aadole suur tänu selle eest. Ja meil oli seal hästi huvitavad praktikumid, alates näiteks klaasi puhumisest, tegime ise klaasist selliseid katsevahendeid ja kuni siis igast analüütiliste ja orgaaniliste keemiateni välja, nii et hästi huvitav tolleaegne programm oli. Ja siis, kui ma Pärnusse sattusin, siis selgus, et hakkangi keemiaõpetajana tööle, aga Sütevaka koolis öeldi, et kui tahad keemiat anda, pead hakkama ka füüsikat õpetama. Ja loomulikult siis see oli see koht, kus ma siis olin sunnitud esialgu füüsikat õpetama hakkama. Ja tegelikult füüsika jaoks ma tegin tohutult palju tööd, sest mul ei olnud veel tol ajal nagu vaim valmis, et füüsikat õpetada ja kõik tunnid valmistasin ette, mul on siiamaani alles konspektid, kus ma detailselt kirjutasin kõik põhikooli füüsikasjad enda jaoks üle ja õppisin ja nii et aga mulle tundus, et see oli nagu väga hea kool niimoodi ära teha 8. põhikooli füüsika ja keemia ja kõik samaaegselt ka õpetada, sest selle nagu lõiming, mis on väga oluline, see oli nagu selline elementaarne, et sa tõid näiteid füüsikast, keemiast tõid näiteid, füüsikas keemiast ja vastupidi. Nii et ma arvan, et Sütevaka lapsed ainult võitsid sellest, et neil oli keemia ja füüsika õpetaja üks ja sama isik. Ja siis nii minust saigi. Nii et ja kui ma alguses väga kartsin õpetajana olla tööle minna, et ma arvan, et need on rekordsuurused igilaigud kaelal peale esimesest koolinädalat, siis tegelikult minu nagu trumbiks oli see, et ma põhimõtteliselt valmistasin tunnid detailideni ette. Nii et lahendasin igaks juhuks ka järgmiste tundide ülesanded ära, lugesin kõik tolleaegsed horisondid läbi, mis raamat oli Mosaiiksarja omad, kõik need lugesin läbi, et jumala eest, et ma ei jääks nagu plindrisse oma teadmistega õpilaste ees. Nii et see oli selline, kuidas nagu tolle ajal nagu ettevalmistamine, kes on siis 90. alguses, kui ei olnud veel internetti ja sellist asja olemas. Sa mainisid juba Sütevaka, Karin ütles, et oleme Miina Härmas, et milline on sinu karjäär õpetaja olnud, kus sa oled töötanud ja kui kaua? Ma esimese aasta töötasin Raeküla koolis keemiaõpetajana 1 aastas ja mind võeti ka asendama ja siis ma töötasin 14 aastat Sütevaka humanitaargümnaasiumis keemia füüsika õpetajana ja seal ma läksin Tartu Ülikooli õppima füüsikat päevasesse osakonda. Ja kui ma selle ära lõpetasin, siis ma tegelikult tulingi Tartusse elama. Nii et aga Sütevakas õppisime õpetajaks.
nii et selles mõttes ma sain seal oma elukooli, oma õpetajaks olemise koolid, vitsad kätte ja kõige suuremad töörõõmud ka loomulikult, nii et väga vahva etapp elust. Ja siis ma töötasin vahepeal 2 väikses maakoolis, kõigepealt Rannu koolis, mis oli, ütleme, on siin Tartu lähedalt ja siis Rõngu koolis. Ja ka see on hästi tore kogemus, sellepärast, et näiteks kui me hiljem ainekavasid tegime, siis tegelikult on väga vajalik, et need, kes seal töötavad ainekavade kallal, et nad oleksid nagu kursis nii sellega, mis toimub väikses maakoolis, aga ka näiteks suures linnakoolis või erakoolis. Et tegelikult see töökogemus on see, mis ma arvan on minu jaoks hästi laiapõhjaline ja ma tean, et ainekavas, mis on näiteks huvitav linnalapsele, absoluutselt ei paku huvi maalapsele ja vastupidi, et mida me siis nagu jätame sisse või ei jäta. Et järelikult me peame mingid asjad panema sellisel üldkujul, et maakooli õpetaja saab võtta nagu oma lastele need detailid sealt ja linnaõpetajad siis teistsugused natukene, et oleks nagu mõlemal ikkagi huvitav. Aga praegu sa oled Miina Härmas ja praegu sa õpetad nii tavaklassi kui ka diplomaõpilasi. Et kui sa nüüd võrdled, siis see Pärnu Sütevaka humanitaargümnaasium oli Eesti esimene erakool, natuke ikka eliitne värk, Miina Härma on ka Tartu mõttes eliitkool, ja nüüd see diploma, et kas seal tuleb mingi erinevus ka, et maa- ja linnalapsi sa võrdlesid, aga just need eliidikad? No tegelikult, et ütleme, Sütevaka ja Miina Härma on mõlemad sellised koolid, kus lapsed on, kuigi nad ise võib-olla seda ei tunnista, aga nad tegelikult neile meeldib õppida, ma näen seda. Et, ja mis on siis ka sarnane on see, et mõlemas koolis on lapsed, kelle pered on väga toetavad õppimist ja minu arust see on ka nagu hästi oluline. See, mis puutub diplomat, siis see on muidugi jälle omamoodi, see on ju siis see rahvusvaheline programm, kus üle maailma toimub sama õppekava järgi ja seal on siis selline asi, et seal õpitakse rohkem sügavuti aineid ja vähem aineid, et meie Eesti koolisüsteemid õpitakse laiemalt, ütleme kõik aineid ja natuke ikkagi pinnapealsemalt, et siis see diplom ongi selles mõttes teistsugusem ja mina olen sealt väga palju õppinud ülesandeid, ütleme selliseid hoopis teistkusi loovamaid ülesandeid ja loovamaid õpikäsitlusi ja sealt, kuidas üldse nagu võiks teistmoodi õpetada, olengi õppinud diplomast, nii et see on mind ennast väga palju tööalaselt arendanud. Ma arvan, et me võime ukse kinni panna. Oleme siin koolimajas ja tublid koristajad juba on tööle asunud. Tegi õiges kohas pausi oli. Just. Aga sa oled oma karjääris teinud nagu selles mõttes, et päris palju selliseid pöördeid, et kuivõrd koolivahetus on sind inimesena võib-olla muutnud, et või oled sa teadlikult võtnud, et ma seal koolis võib-olla jätsin selle mulje või kuvandi, aga nüüd ma lähen siia kooli ja ma tahan kuidagi olla parem või olla nagu, ma ei tea, energilisem või vastupidi, hoian ennast tagasi, et ma seal nagu pingutasin ja tegin hästi palju, aga selline hullult suur koormus mulle, et nüüd hoian tagasi natuke, et kuivõrd teadlikud need valikud on olnud? No ma arvan, et see koolivahetus on olnud minu jaoks kõige esimesel korral oligi väga õudne. Sellepärast, et ma teadsin, et ma olen hea õpetaja, et lapsed armastavad mind, mina armastan õpilasi, kolleegidega saan hästi läbi ja siis ma lähen uude kooli ja nemad ju ei tea minust mitte midagi. Nad ei tea seda, et ma olen tore inimene ja nad selles mõttes tegelikult ma pean hakkama ikkagi uuesti tõestama ennast nii õpilastele kui ka kolleegidele, et ma olen täitsa okei inimene, et minuga saab hästi läbi ja et mul on vahvad ideed ja ma olen nagu sõbralik ja et tegelikult sa hakkad ikkagi nullis pihta ja siis, et mõned koolid võtavad su kiiremini omaks, mõned aeglasemini, eriti ma nagu kiidaksin Rõngu kooli, kus terve see kollektiiv võttis mind kohe hops esimese nädalaga omaks ja ma arvan, et seal näiteks vahetunnid, kui me koos olime, siis ma iga kord läksin naeruvõrud ümber suu ja veel ise pubistasin naerda edasi veel tunnis, nii et seal on hästi toredad kolleegid olid ja samas jälle Miina Härma kooli, kus on väga suur kollektiiv, et aastaga ka sa ei tead siin, kui palju inimesi siin töötab ja mõnega sa ikka olid veel üllatunud, sa oled ka kolleeg mul. Nii et iga kord sa pead kohanema, nii et
ja see võtab, ikkagi on väljakutse, et ma küll olen selline hea suhtleja, aga ma ka ikka kohe ei torma igale poole niimoodi pea ees, ja siis pigem istud oma ette ja siis mõned vaatavad, kui sa istud oma ette, et oi, vaata on uhke või ta on liiga tagasihoidlik, et nad poogivad sulle hoopis mingisuguseid oma arvamust külge, et mina olen ikka ju mina, nii et eks see alati tuleb nagu varem või hiljem välja ka, et mida sa teed, aga see üleminek on minu jaoks ikkagi alati natuke raske olnud. Aga on sul mingeid näpunäiteid, et kuidas see saaks kergemini minna siis? No mina teen ise seda, et kõik uued õpetajad, kes tulevad, ma alati hakkan nendega kohe suhtlema ja ma ise vastupidi, ma ei mõtle seda, et näpunäited, vaid tegelikult soovitus kõikidele õpetajatele, kui teil tuleb uus kolleeg kooli, hoidke teda, toetage teda, andke talle näpunäiteid, kutsuge ta kohvilauda, ärge jätke ta üksinda kohvitassiga seisma, kui on mingi sünnipäeva tähistamine. Et pigem mina püüan nagu ise teistele pakkuda, mida ma ise oleks oodanud nendest uutest koolidest. Nii et tegelikult Rõngu koolist ka nii oligi, nii et kohe pandi mind jooga õpetajaks teistele õpetajatele ja jube me istusime koos saunas nendega ja see kuidagi läks nii ludinal, et see oli nagu hästi vahva. Aga kuidas aitab aineühendustesse seltsi kuulumine kohaneda uues koolis? On sellest abiks? Jaa, et selles mõttes sellest on nii palju abi, et sul on nagu kolleege, kellega midagi arutada. Ja siis alati on sul ees seal uues koolis ka ju keegi, kes kuulub mõnda kas siis keemia või füüsikaõpetajatega, kes on sul juba tuttav ees olnud. Ja nende see alati toetab ja see on hästi tore. Et minu arust see kuulumine kas füüsika või ütleme aineliitu, tegelikult see on nii kõvasti toetab, eriti kui see liit hästi kenasti koos käib, et meil füüsikaõpetajate selts käib küll hästi toredasti koos ja see on selline, see annab sulle sellise tausta, et sa ei ole üksi oma murede või oma nende selliste küsimustega. Mitu füüsikaõpetajat, keemiaõpetajat Miina Härmas on? Meil on niimoodi, et meil füüsikaõpetajaid on praegust 3 ja keemiaõpetajaid on kas minuga kokku ka 3, nii et meil osad õpetajad, mina annan siis mõlemad, teised on siis nagu kas puhas füüsika või puhas keemia. Aga kui sa olid Rannus, Rõngus, siis olid sa üksi? Jaa, mina andsin gümnaasiumis, Rõngus andsin gümnaasiumis füüsikat, aga põhikoolis andis üks teine õpetaja ja Rannus ma andsin kogu füüsikat ise. Nii et siis ma olin tõesti üksi ja siis sa teed, siis oled ise oma füüsikaklassi kuningas või kuninganna ja selles mõttes, et küsida ei ole kellegi käest ja eks Sütevakas oli sama, et sa tegid ise oma asja ja oli muidugi väga tore, sest kõik lapsed, kes minu all keemiat õppisid, ma kõiki tundsin, nii et ma tean Sütevaka kõiki 15 esimest lendu või alades mingist lennust. Nii et see oli nagu vahva iseenesest. Aga küsida nagu ei olnud kellegagi. Omad vead tegin ise avastasin 2 aastat hiljem, et ups, ma vist seda õpetasin natuke valesti. Nii et see ei olnud küsida kellegi käest, kui see on mõni asi oli selline segane, nii et ja praegust ma ise püüan küll noori kolleege toetada ja aidata, kaasates neid kas siis ainekava töösse või teeme praegust ühe noore kolleegiga koos ülesande kogu füüsika jaoks, et ka, et nagu kaasata uut inimest, kes ei ole varem seda teinud ja siis samas toetada ja õpetada, kuidas nagu vormistada ja sõnastada ülesandeid ja et see on nagu see, mida mina saan ju ikkagi teha ka aineseltsi kaudu või nii ma tunneme. Aga kui sa nüüd oledki üksinda oma koolis, et kas see sama aineselts on siis see, kus tuge otsida, seda kollektiivi, et kuidas mitte jääda üksinda? Ma arvan ikkagi pigem kõik need teised, meil on ikkagi tavaliselt on loodusainete nagu ainegrupid on koos, et ta ikkagi päris üksi sa ei ole. Võib-olla see üle füüsikalast nõu küsida, et kuigi tegelikult oleks vaja küll niimoodi, aga siis selleks ongi need füüsikaõpetajatele need kooskäimised, et ikka selguvad, tulevad ikkagi välja seal need probleemid ja mured küll. Nii et pigem on nagu, kui füüsika poolt vaadata, et pigem nagu need mitmeaine õpetajad, kes füüsikat õpetavad, et need me tahaks rohkem nagu endale kaasata, et nad tuleksid meiega, et sest ma tean, et eriti alustada on nagu ikkagi suhteliselt raske. Mina mäletan küll, ma ikkagi mõnda asja, ma arvan, ma kindlasti rääkisin esialgu, kas nüüd just valesti, aga ma arvan, et ma võisin ka mõne asjaga puusse panna, sest ma lihtsalt nagu, mul ei olnud veel nii süsteemseid teadmisi esimestel aastatel.
no tundes Riinat, ma tean, et sa suhtled nende vilistlastega nagu väga aktiivselt, et ilmselt sa oled oma nii-öelda patud lunastanud ja oled need kordustunnid ja järeltunnid ära andnud neile. Ja pealegi lapsed niikuinii ei mäleta enamus asju, mis sa koolis räägid neile. Selle juurde me veel jõuame ka. Aga et kui me nüüd täna tegelikult räägime siin füüsikast, et no milline siis peaks üks ideaalne äge füüsikatund olema, et see ära silmis õpetajal, õpilastel ja võib-olla mäletaks hiljem ka, et mis seal füüsikas toimus? No eks seal on hästi huvitav asi niimoodi, et kui ma küsin iga aasta õpilaste käest, et mis selle tunnis meeldisid, siis mul on kolmandik kirjutab, et katsed olid ägedad, aga neid loenguid võiks vähem olla ja ettekandeid üldse ei tohiks teha. Siis järgmine kolmandik kirjutab, et nende ettekandede tegemine oli hullult äge, et me saime nii palju asju teada ja nii kihvt oli koos teha. Ja siis järgmine kolmandik ütleb, et need loengud olid hästi huvitavad, sellepärast, et me saime nii palju asju teada ja need ägedad näited ja et uskumatu, et see on nii lahe. Ja siis ma õpetajana peangi tegema kõik asju. Sest sul on klassis koos inimesed, kes armastavad ülesandeid lahendada, kes armastavad katseid teha, kes armastavad nagu esineda ja ei saa ju teha ainult nagu ühte asja. Näiteks, et ka võtta nagu päris nagu füüsikud, siis tegelikult näiteks Werner Heisenberg oli see, kes vihkas katseid teha füüsikas ja ta ei tahtnudki füüsikat esialgu õppima minna, vaid tahtis teoreetilist matemaatikat, sest teoreetilist füüsikat tol ajal ei olnud, aga hiljem ta ju siis ikkagi on ju maailmakuulus füüsika oma määramatuse relatsioonidega, nii et selles mõttes, et meie koolides on ka lapsi, kes armastavad ülesandeid lahendada. Aga mis meetodeid sa kasutad, et me teame, et sa oled õpiku autor ise, et kas sa kasutad, oled sa nagu õpikuõpetaja või sul on nagu mis no tundi rikastavad? Ma arvan, et see hästi põhjalik eeltöö, et ma tegelikult praegust on kogu füüsika ja keemia ainekava põhimõtteliselt peast. Et mul kõik need peast teadmised on, mida rohkem sa peast tead, seda lihtsam on endal. Siis ma iga tundi vaatan üle, et läks asja, kas ma paralleelklassile sama asja rääkisin, see on tehniline, aga ma vaatan alati üle, kas on mõni lahe katse või näidata või siis mingid lahedad videot vaadata. Ja siis seletada ka nagu üldse ka igapäevaeluga seotud asju, nii et ma püüan nagu teha hästi erinevas küljes nagu tundi. Ja siis, kui meil tulevad mingid ülesande lahenduse tunnid, siis mõtlesin, et teate, nüüd on see koht, kus me lihtsalt teeme trenni ja lahendame ülesandeid, sest kui te lähete gümnaasiumisse näiteks või lähete edasi, siis paljudel on seda lihtsalt vaja, et me peame ka sellist nagu kuiva tööd tegema ja tegelikult nad on täitsa ilmselt on ikkagi see ka läheb läbi. Nii et põhimõtteliselt ma leian, et õpetaja peab tegema hästi palju eeltööd. See praktikantidele ma olen seda kõige rohkem alati öelnud, et see väga suur ettevalmistus esimesel 5 aastal tähendab seda, et sa naudid tööd kogu ülejäänud elu. Nii et siis sa lihtsalt ainult õpid juurde. Ja tegelikult üks füüsika, üldse üks õpetaja peaks olema ise laia silmaringiga, ta peab olema palju käinud, näinud, ta peaks käima kultuurisündmustel, ta ei tohiks jääda koju kopitama, ta võiks palju lugeda, võiks vaadata, sa ei pea, kõik ei pea ju teatris käima, ta võib kinos käia, ta võib ju lugeda mitte ilukirjandust, vaid populaarteaduslikku, võib ka internetis, et selles mõttes, et mida laiema põhjaline on õpetaja enda haridustase või kultuuritase või silmaring, see kandub tunnis edasi. Et sa saad neid seoseid luua ja õpilastele nii-öelda see füüsika elulisemaks muuta. Ja, täpselt, ja ma arvan, minu jaoks on see hästi oluline see, et kui mul tuleb uus klassitäis lapsi, ma lihtsalt hakkan neid kohe armastama. Seda ei saa õpetada kellelegi ülikoolis. Et kui sul tuleb sinu nagu, sa pead oma tööd armastama, sa pead armastama neid, kellele sa midagi edasi annad. Nii et see on minul, ma arvan, üks need suured eelteadmised, siis suur lugupidamine ja armastus õpilaste vastu ja siis see oma lai silmaring. Ma käisin nüüd, sel suvel käisin Pirogovi maja muuseumis, mis asub siis Ukrainas, Vinnetsa lähedal ja siis lugesin tema siis selliseid ütlusi, mida ta on siis erinevates kohtades öelnud, ta oli hästi tugev pedagoog. Ja tema oli siis see, kes siis Kiievi ülikoolis püüdis siis viia läbi sellist meetodit, et ei karistata õpilast kepipeksuga, kui nad midagi eksivad, et nad julgeksid arutada ja vaielda õppejõududega ja et ka naised võiksid õppida. Ja siis seal oli üks suur lõik selline, kus ta siis ütles, et kõige tähtsam koolis üldse õpetamise juures on suur lugupidamine oma õpilaste vastu. Et kui sul seda ei ole, et siis ei saa olla hea õpetaja.
et sa pead usaldama neid, sa pead neile andma edasi ja pead neist lugu pidama, et siis et õppetöö kannab vilja. Nii et see on see üks, mis on nagu minu selline kreedo, ütleme niimoodi. Aga kui me nüüd räägime kreedodest, et mis on füüsikas see, mis on ja peab olema siuke raudvära, mis on siia pähe kulunud igale eestimaalasele? No, eks meil on tänapäeval hästi palju räägitud sellest teaduspõhisest mõtlemisest natuke isegi üle, et juba natuke hakatakse selle üle ilkuma, et kõik asi on teaduspõhine, aga see, et sa ikkagi säilitad sellise kriitilise meele ja kui ikkagi näiteks mulle solaariumis tütarlaps ütleb, et kui te nüüd solaariumis ära päevitate, ärge siis ujuma minge, et see tuleb maha teil on ju. Et siis tegelikult on see ikkagi natukene veider ja võiks koolis õppimine aitab sul ikkagi hoiduda ära sellest, et sa ei usu igasugust jampsi, mis on. Et see on nagu ütleme õppeainete ülene, et aga füüsika ikkagi õpetab seda, et sa nagu vaatad, sa tead rohkem, sul on teadmisi rohkem asjadest. Sa tead, et elektromagnetlained ei ole kahjulikud või et nad võivad kahjulikud olla, et sa tead, et asjad, sa pead endale asju selgeks tegema, et mitte niisama kaasa jooksma mingite asjadega, nii et see on nagu oluline. Aga teine asi on näiteks, mis on füüsikas oluline, on see, et sa õpid nagu mingi maatriksite, ütleme mingite selliste algoritmide järgi töötama, et sul on mingi valem, sa pead oskama seda rakendada ja sa oskad seda, pead vastust analüüsima, et see tegelikult on ka nagu hästi oluline, kas mitmes majanduses, ütleme sotsiaalteadustes, ütleme tegelikult sa pead oskama arvudega ja tegeleda ja sa pead oskama aru saada, mida see arv sul ütleb. Nii et ütleme tähtsam kui mingisugune oomiseadus on see, et mida sa selle oomiseaduse põhjal saadud tulemusega peale hakkad. Et seda ma arvan, et seda peaks nagu koolis rohkem tähelepanu pöörama. Et treenimise jaoks on muidugi selline ikkagi hea, et sa õpid kõigepealt valemit kasutama, aga see teine edasi, et mida sa sellega peale hakkad, on ka väga huvitav. Et ma nagu ise püüan nagu seda poolt kogu aeg ka nagu õpilastele näidata. No ma küsin siin selle küsimuse kohe ära, et kas valem peab peas olema või valemit võib vaadata ja siis nagu sellega nii-öelda, et sa oskad opereerida selle valemiga, kumb on tähtsam? Põhikoolis meil on ainekavas on see, et lapsed peaksid valemeid teadma, seal on hästi sellised tõesti baasvalemid, aga gümnaasiumis tegelikult õppekavas on kirjas, et õpilastel on õigus kasutada kontrolltööde ajal valemilehti. See on kirjas, aga meie enda õpetajad Eestis jagunevad 8 selles osad leiavad, et tohib, osad arvad, et peavad raudselt peast teadma. Et kuidas sa nagu siis ei tea, peas on ju nii tähtis. Mina ise kasutan valemilehti gümnaasiumis, nad võivad kõik kontrolltööd, nad ise koostavad valemilehe ja see diploomõppes on ka, sul on suur data booklet, kus sul on kõik olulisemad nagu valemid sees, isegi teemade kaupa, mitte virvar süstematiseeritult ja hoopis olulisem on nende siis rakendamine ja kui nad hästi palju juba füüsikat teevad, siis neil see valem jääb niikuinii pähe. Nii et mina olen selline, seda pooldan päris kindlasti ja ta on ainekavas sees, nii et õpilased võiksid lugeda ainekava, siis nad saaksid teada, mis õigused neil on. No sind on väga huvitav kuulata, ma juba nagu aiman ja taipan, aga mis sa ise arvad, et mis on sinu salarelv, et panna õpilasi füüsikat armastama? Eks ma juba vist isegi olen sellest maininud, et suur austus oma õpilaste vastu ja siis see pidev ise juurde õppimine, et üks puha, mis ma teen, ma kogu aeg õpin kuskil juurde. Nüüd ma olen isegi tublisti telefoni kolinud oma asjad, et ma ikka uut fakti kuulen, siis ma panen sinna kirja ja nad ju alati ei jää enam meelde, eriti kui sa 50+ oled. Et siis ma põhimõtteliselt aegalt lasen silmadega üle käia nendest asjadest, mida ma olen enda jaoks nagu uut ja huvitavat teada saanud ja et mingi süsteemi leidnud ja et ma arvan nagu see, et sa tead, et õpilased küsivad ja ma ei jää vastustega võlgu, vaid ma olen seda kuulnud, ma olen lugenud, et ma tean juba vesiniku energiast, ma tean sellest, et toorium näiteks on hiinlastel katsetamisel seda kasutada uraani asemel, mis on nagu oluliselt näiteks ütleme odavam kütusena, nii et tegelikult ma loen ju kogu aeg juurde, et see ma arvan, et ma ei jää ise seisma, ma ise väärtustan õppimist ka juurde ja ma ei karda ka eksida. Nii et näiteks koolis on mul selline komme, et kui ma teen mingi vea, kas kontrolltööl või ülesande lehel või siis tahvlile ja kui mõni õpilane märkab seda, siis ta saab järgmise kontrolltöösse 2 punkti juurde.
ja nii mõnelgi on see päästnud 3 või 4, nii et see tähendab seda, et ta jälgib ja ta julgeb mind parandada ja samas, et siis ta näeb, et see eksimine on ka täitsa okei, on ju, mõnikord toob isegi kasu, kui sa nagu niimoodi eksid, et no ikka win-win olukord on ju ja sina saad oma töö siis ära parandada kohe, kui viga on leitud, et jah, et muidugi õnneks ma iga tund ei eksi, nii et ma sellist praaki nagu ei tee, kuigi eks kui on 8 tund, et siis tuleb ikkagi seda praaki natuke rohkem sisse, mis seal salata, nii et nojah, aga sa oled ju tegelikult käinud ja näinud ka teisi õpetajaid füüsikat andmas, et mis sa näinud oled, et kuidas meie kooli füüsika elab ja oskad sa mingeid näpunäiteid anda, et õpetajale, kellel ei ole aega nii palju lugeda ja ei ole nii lai silmaring, et ma arvan, et see aeg tuleb võtta. Et tegelikult ka mul on hästi suur koormus, et pigem on see prioriteetide küsimus, mina arvan küll puhtalt selles. Ja siis, ütleme niimoodi, et iga inimene jääb ikkagi oma isiksuse juurde, mina arvan, et see on ka oluline, et näiteks ükski õpetaja ei tohiks teha mind järgi või kedagi teist kolleegi järgi, ta peab jääma oma enda isiksuse juurde, et sa ei saa õpetada, sa ei saa mingit teeselda, sa ei saa kasutada teise metoodikat, aga kindlasti sa saad nagu vaadata ja võrrelda ja juurde õppida, nii et mis asi nagu paremini töötab, et ma tean, et ikkagi mõnikord on, et tunnid õpilased kurdavad, et võib-olla ei ole nii huvitavad või siis mõni õpetaja nii jäärapäine, et ei luba mingit järgi vastamisel on mingid nii ranged reeglid, on ju, ja kui sa oled lihtsalt kogemata, nagu ma ise kipun unustama mõne asja ära, ta lihtsalt unustab ära minna järeltööle, ta rohkem enam ei saagi, ongi kõik, on ju, et siis võib ju natuke paindlikum olla, et selles mõttes, et ega siin ei olegi soovitusi, et sa pead oma enda minaga hästi kooskõlas olema ja võimalikult siis selle raames nagu endal ise teadmisi ja oma enda meetodeid kohandama. Mulle ikka tundub, et see inimlikkus on õpetajate puhul oluline, et kui me ise unustame, siis peab nagu lubama teistel ka nagu eksida, et see on nagu loomulik, eriti nii kiires elus nagu praegu. Nii, aga ma arvan, et siia vahele sobiks üks kuulaja küsimus ka ja haridusmentor Triinu Pääsik küsib, et millisele küsimusele otsid õpilastega teadlikult koos vastuseid? Nad ei olegi mulle niimoodi otseselt nagu võib-olla küsinudki, et pigem me nagu otsime koos vastuseid mõningatele probleemidele, et kuidas mingit füüsika seaduspärasust oma elus nagu milleks mul seda vaja on nagu, et pigem nagu on olnud küsimus selles alati õpilasteks, miks meil seda vaja on ja pigem alati ma püüan juba teadlikult seda enne ka näidata või et see on nagu olnud minu jaoks õpilaste poolt kõige sagedasem küsimus, et miks me midagi õpime ja see teadlik õppimine ja see tähenduslik õppimine, ma arvan, et see on see, mida siis me arutame, miks nagu millest see annab nagu motivatsiooni juurde, nii et need on need, mida me nagu koos arutame, milleks see teadmine hea on, et mida ma sellega pihta hakkan, miks ma pean just seda asja parasjagu tegema, nii et seda ja siis õpilastega koos tegelikult on need asjad, mis on nagu õpilast tegelikult rohkem huvitavad, mõnikord nad jäävad lihtsalt peale tunde midagi küsima, et nad ei julge alati teiste ees küsida, aga võt siis tuleb ka leida aeg, et õpilasega midagi arutada peale tundi vahetunnil ja kutsuda enda juurde näiteks ka hiljem rääkima, et hiljaaegu meil tekkis küsimus sellest, 8. klassi optika on hästi huvitav, et me räägime, kui kiiresti valgus levib ja kui kaugel tegelikult meist teised taevakehad on ja et Põhjanael on tegelikult kolmiktäht, aga ta nii kaugel ja me näeme ta ühe tähena ja niisugust hästi palju huvitavaid küsimusi ja siis nad on hämmingus, aga mis asi see maailm, meid ei olegi nagu olemas, kui me vaatame kogu seda mõõtmeid, et mis tähtsus siis nagu meie elul üldse on. Et siis tegelikult see ongi nagu huvitav koht, et kas sa nüüd pead õppima või ei pea, et tegelikult on hästi turvaline isegi mitte õppida. Et sul ei teki selliseid paanilisi küsimas, mis eksistents meie jaoks on. Aga samas on see ikkagi ju nagu enda maailma tunnetuse jaoks annab sulle mitu sammu edasi. Nii et ma pigem nagu nii loodan, et neid küsimusi tekiks rohkem niimoodi, ja need tekivad tavaliselt siis, kui õpilasi on vähe, mitte sellises suurtes mammutklassides. Siia ilmselt sobib üks kommentaar, mis mina sain ka selle füüsika osas. Kuulaja siis kirjutab, et minus tekitab füüsika siiani hirmujudinaid ja õpetajana ikka ja alati näen oma õpetaja Ari Lumed.
kui muudes tundides julgesin ma spikerdada, siis füüsikas eriti mitte. Tõenäoliselt see hirm on nii suur, et ma ei julgegi küsida. Miks me tunneme füüsika ees nii suurt hirmu? No seal on mitu asja. Ma arvan, üks asi on see, et nii kui sa füüsikat õppima hakkad 8. klassis, pooled sugulased ütlevad, issas kui õudne see on. Et juba mina kartsin seda ja siis need tulevad juba ja eriti siis paljud veel ütlevad, et tüdrukud ei saa üldse füüsikast aru. Ja siis tulevad seal nagu, ja see on natukene sellist nagu kuskil sisendatud hirmu, et ma pigem nagu ei saagi aru ja kui meil tüdruk olen, siis ma nagu ei saa üldse aru. Nii et ma arvan, et see on seotud selle eelhirmuga ja muidugi ka see, et füüsika hakkab sul tegelikult alles siis meeldima, kui sa natuke rohkem vaeva näed. Et füüsika algus võib-olla ei olegi nagu huvitav nii palju, et seal kui sa nii kaua, kui sa seletad, miks vikerkaar tekib, miks taevas sinine on, miks mingid asjad töötavad nii või naa, et see on nagu huvitav, aga kui sa nagu püüad tegelikult füüsikasse minna juba sissepoole, et sa tahad sinna ka matemaatikat või ka juba seda muud teadmist, siis see on küsimus, kuidas sa sinna sisse sulandad selle. Nii et see tekitab tavaliselt ebamugavust, siis sa pead hakkama ennast juba pingutama oma mugavustsoonist välja tulema. Ja see on nüüd see teine koht, et sulle peab matemaatika meeldima, sul ei tohiks arvutamine raske olla. Nii et ja kui sul arvutamine on raske, siis on füüsikat ka üldiselt, nagu siis sa jääd sellel tasemele, et sulle meeldib see seletus, aga kõik see muu hakkab sulle nagu meeldib vähem ja siis sul ta nii väga ei meeldigi niimoodi. Nii et kui ütleme tahad, et hundid söönud ja lambad terved oleksid, siis kontrolltöödesse peaks panema mõlemasse suunda küsimusi, et saaks vastata hästi õpilased, kellele meeldib see rakenduslik pool ja saaksid vastata õpilased, kellele meeldib ka see arvutustega näitamise ja järelduse tegemise pool, need mõlemaid. Et iseenesest meie see see rahvusvaheline programm, mis on see Middle Year Program, MÜP, et seal tegelikult peakski kogu see koondinne tulema sellest, et üks veerand on siis teadmisi, teine veerand on praktilise töö nagu planeerimise ja siis sellise tegemise oskus, siis on veel selle tööde igasugust analüütiline oskus, et kuidas sa analüüsid ja mis järelduse teed. Ja kolmas on see, et sa oskad, või neljas veerand on siis see, et sa oskad nende loetud teadmistega midagi peale hakata, neid rakendada ja oskad infot otsida. Et seal tegelikult tuleb nagu nendest 4 asjast kokku. Et tegelikult see ongi ju see, et ongi iga õpilase jaoks midagi, eks ole, nii et seda nagu. Ja kuna meie kool ikkagi on traditsiooniliselt välja kasvanud nõukogude ajast, kus ju taheti kasvatada tuumafüüsikuid, insenere, siis tegelikult natuke on ikkagi see kandunud ka nagu kooli edasi, aga mina arvan, et see matemaatiline pool füüsikas on väga tähtis, aga pigem see meetod, kuidas sa lähed sellest jutustamise füüsikast üle sinna kvantitatiivsele füüsikale, see on nüüd juba see, et kuidas sa seda teed, et see peab olema selline oskuslikult läbi viidud. Kas sa tasandad mõnes mõttes ka natukene matemaatika selliseid puudujääke tunnis või tegelikult füüsikaõpetaja ei jõua seda enam teha? Ikka natuke suudad, sa õpetad tegelikult rakendama matemaatikat. Et nad on matemaatikas õppinud, üldiselt päris hästi õppinud, aga sa peadki ütlema, et nüüd see matemaatiline teadmine on nüüd midagi sellist ka siin ja siis sa pead ka harjutama, et nüüd õpime kasutama matemaatikat nüüd füüsikatunnis. Et see ei tohi automaatselt eeldada, et kui õpilane on õppinud 10 astmetega arvutama matemaatikast, on kontrolltööd 5 saanud, see teeb kohe üli hästi seda füüsikas. Ennast on see naiivne loota, et sa peadki ütlema, et nüüd vaatame hoopis füüsika seisukohalt neid sammu asju ja et ei tohi nagu kohe lajatada, et nüüd kulge te olete õppinud ju seda, mis mõttes te ei oska, et seda ei tohi nagu teha kindlasti. No minule jäi kõrvu praktiline töö, et võib-olla räägid natuke nendest, et mul kohe tuli meelde see, kuidas mu elukaaslase vanemad uhkusega siiamaani räägivad, et nende poeg siis tänu füüsikatunnile ja füüsikaõpetajale tegi kodus veksellülitid, et kui nad maja ehitasid ja isa oli puutöömees ja poisil oli siis nagu tõsine huvi, et kuidas see asi ära lahendada ja läkski kooli on ju ja palus õpetajal ja koos siis nad nuputasid ja saigi hakkama, et see on nagu nii äge selline mälestus, et kas mingid sellised praktilised tööd siis või mis need on, mis te füüsikas teete? Ütleme, praktilised tööd ühed on sellised, millega sa midagi illustreerid või teed elavdaks, et näitad, vaatad,
noh, näiteks on hästi tore, on sellised, et on nagu mikroskoobid, mis on 30-kordse suurendusega, paned telefoni ekraani vastu, mis töötab ja siis sa näed piksleid ja siis sa näed, kuidas valge valgus kokku saab, roheline, punane ja sinine. Ja siis, kui sa paned kollase valguse ekraanile, siis sa vaatad seal sees, see ei ole nagu otseselt praktiline töö nagu selles mõttes, et aga sa näed oma silmaga, et valgus on tegelikult siis mitme nagu teise valguse nagu koostöö sinu silma närvirakkudes, ütleme nii. Ja võt, see on üks praktiline töö, et see, et sa näed nähtamatut, siis on see, et sa õpid kasutama kalorimeetrit või multimeetrit. Näiteks multimeetri kasutamine on väga praktiline tulevases elus, et kui sul on olemas korteris, tuleb laest välja 3 juhet ja nendest 1 on 0 juhe ja 2 on näiteks faasid ja kui sa oled koolis seda nagu õppinud, siis sa julged kasutada seda multimeetrit oma kodus ka ja õigesti lambid ühendada. Nii et see on, ütleme, sellise praktilise suunitusega. Ja siis on olemas need uurimuslikud tööd, mis natuke kasvatavad siis sind ka ülikooli edasi, et sa uurid graafikud, ütleme, planeerid mingid katseid ja mõõdad ja uurid ja siis sa teed sellest graafiku ja vaatad, mis see graafik sulle annab ja et ka sellised katsed, nii et need on nagu siis, noh, ütleme, mis sa võid teha nii, et neil on omal valmis protokoll, aga sa võid lasta ka ise teha. Nii et näiteks sama diplomaõppes on niimoodi, et ma ei tohi anda neile valmis töid, et noh, et umbes täida lahtreid ainult või lünkteksti, vaid nad peavad ise uurima, nii et uuri, kuidas kehad libisevad kõik. Ja siis nad peavad ise katse planeerima. Või uuri lund. Ta on klassi uniku lund ja siis ta peab hakkama mõtlema välja midagi. Et selliseid katseid saab ka Eesti kooli nagu süsteemi kanda, et sa ei anna nagu kõike valmis, aga sa pead enne natuke treenima laboritöö oskusi, et nad julgeksid kasutada ja ei tunneksid, on ju, mis ma nüüd teen, et nad julgeksid seda teha. Ja kui näiteks mõnel õpilasel ei meeldi katseid teha, siis sa pead toetama. Näiteks üks humanitaarne poiss 10. klassis ütles, et mina ei tee katseid, et mind ei huvita füüsika. Ja ma küsin, kas midagi on nagu huvitanud, et noh, sa käid need villaste sokkidega siin ringi, et noh, et siin midagi huvitab. No võt, ma tahaks teada, kui kaugele ma libisen. Siis ma ütlen, et uuri, võta hoogu, võta 1 meeter, 2 meeter, 3 meetrit, et vaata, kuidas sul see libisemisteekond sõltub sellest, kui palju sa hoogu võtad. Ja ta põhimõtteliselt tegi praktilise töö 5 peale, sellepärast, et ta mõõtis oma töörühmaga ja see ei ole otseselt ju nüüd nagu päris füüsika, ütleme nii, aga ta õpib meetodit tundma, et sa saad aru, kuidas sa pead planeerima, kuidas sa pead sooritama, kuidas sa pead korduskatseid tegema, kuidas sa pead oma neid graafikuid pärast analüüsima, õpid Excelis graafikuid tegema, mis on ju väga vajalik oskus. Nii et noh, ütleme, et igat pidi saab neid sättida. Nii et päris ühest vastust siin ei ole, aga põhimõtteliselt kõiki neid tuleb teha, neid katseid, siis neid, kus sa lihtsalt uurid midagi, siis kui sa midagi mõõdad korralikult ja siis see, kui sa juba teed pikema uurimused, need kõik peaks tegelikult koolis olema. Ja siis sa õpid seda ka hiljem tulevikus kasutama, julged kasutada asju. Aga kui palju tänapäeval lapsed tulevadki ise probleemülesandega, et õpetaja, mul on selline asi kodus, kuidas ma nüüd lahendan või lähenen sellele, kui palju sa ise ikkagi pead nii-öelda tooma kunstlikult siis klassiruumi, et kuulge, meil on selline probleem. No tegelikult väga ei tule ikkagi, sest kodudes on ikkagi need süsteemid nii töökindlad tänapäeval. No tegelikult vaatame ümber, on ju, meil ju pesumasin peseb, tolmuime jookseb ise majas ringi, teil on tavaliselt isegi helitusnimed igas peres olemas, et ta ei ole lihtsalt masin, vaid ta on juba mingi Frida või Maša, eks ole. Meil on Polli. No, eks ole, et tegelikult ta on juba nagu koduloob või mingi selline, eks ole. Nii et selles mõttes on, et see nii palju muutunud niimoodi. Aga näiteks seal Rannukoolis oli nende lihtmehhanismide tund, kus on plokid ja igasugused need ülekandesüsteemid ja seal näiteks õpilased, et teeks midagi ägedamat ja siis ma ütlesin, et davai, iga rühm teeb nüüd oma mingi ülestõstmise süsteemi, et sa pead jõudma ja siis tegelikult võtad seal, seda sa inimesed pidasid silmas, eks ole. Ja tegelikult kõik said väga huvitava tunni osaliseks. Ja siis üks õpilane ütles seda, et miks me räägime veekeemisest, et vaatame igaüks ise. Ja siis ma teen piirituse lambid ja katseklaasid ja siis hakkasime vaatama, kuidas vesi keema hakkab. Tegelikult see oli väga huvitav vaadata niimoodi läbi klaasi, mis etapid seal on. Ja et no selles mõttes on ikkagi kasu, kui õpilased nagu julgevad sulle öelda, et õpetaja teeks nii. Nii et alles paar päeva tagasi üks õpilane ütles, aga miks me laseritega peeglid ei vaata, aga muidugi tõesti miks. Lähme võtame laserid kapist, sahtlist ja tund läks 2 korda huvitavamaks tänu õpilasele Mardile. Nii et selles mõttes, et pigem on nii, et nad julgevad mulle öelda, et kas me nii võiks seda teha või kuskilt tuleb midagi, et see on nagu oluline.
no minu näide läheb edasi sellega, et kui nüüd mees oskab, on ju vekselülitid teha seal vanemate maast tegi ära ja nüüd siis renoveeritakse vennamaja seal samas maal ja 2 oskas teha, ütles, et aga nüüd vist oli 4 vaja teha ja vot seda ei osanud ja no mina ei jaga füüsikas tööd ega mütsi, aga mida mina jagasin oli see, et ma teadsin, mis märksõna YouTube'i sisse kirjutada ja YouTube'ist tuli see õpetus ja siis me koos seal üleval toas vaatasime, ta ütles, ahaa, selge, nii lihtne see ongi ja läks tegi ära 4 veksli, nii et noh, super. Ja tegelikult on see YouTube küll nagu geniaalne asi, on, et sa tegelikult leiad sealt iga asja kohta lahenduse. Nii et põhimõtteliselt õpetajal on pigem nagu selline suunav roll, et oska otsida, aita nagu mingite mõistetega, eks ole, et sa pead õige sõna sinna panema sisse, et selles mõttes see mõistete valdamine on ikkagi ka ju päris oluline asi, see on ju sõnavara, sõnavara laiendamine, et kas tänapäeva õpilane teab, mis asi on paak või mingisugune seib või mingid asjad, eks ole, et tegelikult see on ka ju füüsika roll, on ju, et ta lihtsalt õpib uusi sõnu endale. No aga siin ma pean kohe küsima, et kuna meil hooajal on fookuses andekad, et kuivõrd sa suunad ise andekaid, tegeled nendega, otsid neile mingit asja, et kus nad saaks edasi areneda või sa leiad nende jaoks eraldi aeg on sul nende jaoks ja siis vastukaaluks need, kes vajavad võib-olla sellist taganttõukamist, et räägime nendest ka. No see on minu kindlasti üks lemmikteema, sest siia Härmas on päris palju neid andekaid sattunud. Ja siis, et näiteks ma käisin, ma alustan lihtsalt sellest, et ma käisin 1 aasta rahvusvahelisel olümpiaadil oma õpilastega kaasas, sest 6 õpilasest 4 olid meie koolist ja siis ma käisin Lõuna-Koreas kaasas rahvusvahelisel olümpiaadil, et teada saada, kuidas üldse selliste andekate lastega rahvusvaheliselt töö käib, kuidas üldse olümpiaadid välja näevad, et näha, kuhu nad tegelikult jõudma hakkavad. Et see oli hästi huvitav ja siis ma sain sealt aru, et tegelikult ongi vaja teha andekatega tööd. Et nii nagu me aitame osasid õpilasi järgi, nii tuleb osasid õpilast ette aidata, sellepärast, et neil on tunnis igav. Ja seda tuleb teha, et muidu nagu osad õpetajad, kes nagu leiavad, et olümpiaadid on liiga rasked ja nad võiksid ikkagi olla rohkem kooliprogrammi järgi ja tegelikult siis nagu ei ole selle nii suurt mõtet jälle, sest tegelikult ongi mõeldud ikkagi pigem nendele andekatele, kes on natukene koolisüsteemist, ongi võimekamad, nad tahavad edasi jõuda, siis neil ei ole huvitav koolis teha neid lihtlabaseid ülesanded, kus vee võrdub S jagatud teega ja neil ei ole see mingi väljakutse. Nii et selles mõttes nendega tuleb teha ja au ja kiitus meie koolile, kes on siis teinud sellise asja, et on olemas ka individuaalsed õppekavad, mitte nendele, kes on nagu siis haridust, ütleme erivajadustega, aga hariduslik erivajadus on ka see andekas. Et ka meie nendega saame natuke siis oma õpetajatega siis lisaraha juurde, et me vormistame oma need andekad ära, me teeme mingisuguse tööplaani, see on näha lapsele ja tema lapsevanemale ja siis, et meil nagu on teada, et ta võib siis nagu hoopis teistmoodi oma nagu tööd planeerida ja eriti just, kui mõni teema tema jaoks liiga lihtne on või juba tuttav, et siis ta tegeleb hoopis järgmiste asjadega. Ja see on hästi vahva töö, et siiamaani ma naudin, et me teeme küll vaheaegadel ja nädalavahetustel peale tunde ja siis vahepeal aitäh head kolleegid, kes siis annavad õpilasi küll ajalootunnist, bioloogiatunnist mõnikord mulle siis kui mul endal vabatunnid, et siis tegeleme. Ja see on nagu selles mõttes hästi tore töö, et ja eks nad on läinud ka nüüd, eks nad õpivad üle maailma laiali ja eks nad kannavad seda rõõmu lisatööst kannavad ikkagi edasi. No praegu televisioonis, eks ju see Rakett 69 ja need linnalaagrid ja need on nagu sellised asjad, mis võib-olla võiks aidata neid lapsi, kui õpetaja ei ole selline hull katsete tegija ja ei ole selline särav energiapomm seal klassi ees ja võib-olla see füüsika ongi raske, et mis on veel need asjad, et kust õpilased saavad nii-öelda füüsikas nagu lisaabi, et okei, vaatan neid rakettsaateid, teen YouTube'i, kui ma olen selline õpihimuline, et kas on veel mingi füüsikutel mingisugused ma ei tea, füüsikakatsete kogu või... Tegelikult on need õpitoad, mis on need õpikojad, kus on siis nii keemias, füüsikas, bioloogias ja need käivad siis linnades, maakonnakeskustes käivad siis kohal. Et pigem nagu seal võib jääda selle taha, et õpetaja ei viitsi registreerida oma kooli või niimoodi õpilasi sinna. Aga see on siis selline koht, kus kohas ütleme näiteks, kui on nagu Lääne-Virumaal Rakveres, siis sinna sõidetakse siis sinna
kohale, kõik katsevahendid, kõik on kaasas ja siis kogu siis selle piirkonna need füüsikahuvilised lapsed saavad siis kokku ja siis tegeletakse nendega siis korra vist kuus, umbes sellise sagedusega 6 tundi on siis sessioon või ja kui mõnikord läheb huvitavaks, isegi läheb mõnikord pikemaks ja et see on võimalus. Et siis on olemas ka muidugi need teaduskooli kursused, mis on nagu järjest natuke paindlikumaks läinud. Nii et seal muidugi on vaja natuke abi ka, et see, nagu see toetamise süsteem, sest paljud õpetajad tegelikult võib-olla ise ei saa nii hästi hakkama selle nende ülesannetega, mis seal on. Et siis seal on vaja muidugi mõnikord mujalt tuge saada. Et siis see on näiteks üks, mis andekatele sobib. Ja tegelikult mõnes mõttes, kui ma vaatan laiemat plaani, siis kui koolis on näiteks keemia, bioloogia, füüsikaõpetaja ja nendest 3-st 1 on näiteks vilets ja 12 on tugevad, siis tegelikult nad ikkagi õpivad loodusainete mingisuguse meetodi ja õppimisrõõmu ära. Ja kui ta hiljem läheb seda 3. loodusainet ka vaja, siis ta tegelikult, kui ta on juba 2-ga nagu väga hästi toimetunud, et siis ta saab nagu hakkama. Nii et ma nagu üle ka nagu ei muretse selle pärast alati, et kui et peas, et ei tohi olla nii, et sul kõik see 3 loodusainet on mingid jamad koolis või kõik sul on nagu halvasti korraldatud ja keegi katseid, kuigi ma ei usu seda, et ikka alati on olemas nendest nagu. Jah, minu füüsikakogemus pärineb minu enda kooli ajast, et ka hirmuga läksin tundi ja oli 5 füüsikas, sest ma tõesti õppisin, aga paraku vist väga palju ei mäleta. Ega ei peagi mäletama, aga ma arvan, sa oskad seda, et sa oskad jälle õppida asju, mis sul on vaja hädapärast ruttu ära õppida. Ma arvan, see on andnud sulle sellise äraõppimise oskuse, et on vaja, õpime ära, teeme selgeks endale, et pigem nagu on see, mida sa kindlasti õppisid ja ma arvan, see oli sulle kasuks. Sa küll seda nagu selle hetkel ei taju, õpilast ei taju, et see on neil oskus, et mõnikord on elus, sa oled tööle, et sa oled omale lemmik tööle, aga sulle antakse veel see lisaülesanne, mis sind väga ei huvita. Aga kui sa oled harinud koolis aeg-ajalt ületama seda emotsiooni, et pagan, see ei huvita mind ja sa õpid ikkagi ära, siis tegelikult sa õpid nagu niuhtiga selle tööülesande ära ja võib-olla see hakkab sulle meeldima, sest sa oled endale asja selgeks teinud. Nii et mine sa tead. No sul on nii pikk kogemus, et kuhu need andekad, füüsikas just näiteks andekad siis välja jõuavad, mis töökohtadel nad töötavad ja kui paljud neist näiteks ka tagasi kooli füüsikaõpetajaks tulevad? No kui ma siin ära olin vahepeal Kiievis paar aastat, siis oli mul õpilane Paul andis siin päris mitut tundi ja töötas andekatega. Siis Henrik Viia käib meil praegust matemaatikat andmas koolis. Siis on mul on ikkagi tulnud neid juba, kes on nagu kooli ka jõudnud, kuigi mitte palju, sest õpetaja palk on ikka väga vilets see, et motiveerida noort inimest kooli minema, nii et me ilmselt palgast täna vist ei räägi väga, aga ma ikkagi ütlen, et see ikkagi tuleb kindlasti kõrgemaks saada, sest muidu me kaotame need ägedad noored inimesed ära kooli jaoks. Ja tegelikult on minu füüsikud, ütleme pigem on see, et need reaalaine huvilised on jõudnud väga palju igale poole erinevatesse kohtadesse õppima. On olemas tulevasi raketiteadlasi, on olemas lennukehitajaid, on olemas osakeste füüsikuid, muidugi ka suur hunnik arste, nii et keda ma praegust juba hea meelega aegalt nagu nii-öelda ära kasutan ja nii et tegelikult et selline tubli töö, selline reaalne õpetajana tegelikult sa annad lihtsalt sellise valikuvõimaluse juurde. Ma ei leia, et kõik peaksid füüsikat õppima minema, vaid et ma tean seda, et neil on vähemalt võimalik valida seda, et kas minna seda või seda. Nad teavad, et nad võimalusena saavad füüsikaga väga hästi hakkama, et kui palju sina muretsed füüsikaõpetajate järelkasvu pärast? No ma ikka muretsen küll selle pärast, et ma muretsen pigem seda, et kui ikkagi ei tulda kooli füüsikat nagu õpetama, et kui see, et kui meil ei olegi nagu mingil hetkel nagu võtta või siis need ütleme hästi töökad vanema põlvkonna õpetajad, kes siis on nagu väga palju tööd teinud on ja siis, et kus me võtame neid uusi, neid reaal- ja süvaklasside õpetajad, kes on näiteks reaalkoolis või eks nad ise kasvatavad, ma tean, et reaalkooli Toomas on endale Reevo kasvatanud järelkasvuks niimoodi, et ikkagi sa pead nagu otsima ja kangutama ja niimoodi aga ma ei tea, kas iga meesterahvas läheb tööle või ka naisterahvas, kui sa ikkagi on sul seal, et sa ei tule alguses, kohe ei ole nii lihtne ja kui keegi ei toeta ka sind alguses ja kui sul satuvad nagu ikka siuksed räiged maragratid, kes võivad ka nagu väga halvasti sulle öelda, nagu mul ka rannus on juhtunud ja et siis tegelikult see ikkagi ei ole nagu mugav, et
Nii et ma ikka muretsen, aga ma ikka muretsen sellepärast, et palk võiks õpetajal ikka suurem olla. Aga mis on see maasikas, mis sind hoiab siin koolis? Aga ma arvan, et et ma lihtsalt nagu õpilased. Tee nüüd see pitchi kõne nendele kuulajatele, kes mõtlevad, et peaks see kooli õpetajaks tulema. No vot, ega seda ei olegi nii lihtne teha, sellepärast, et ma arvan, et töö on tohutult loominguline. No mina ikkagi fännan ka seda, et mul on 2 kuud suvel vaba. Et ausalt, see küll kõlab nagu veidralt, aga see on see patareide laadimise koht, kus sa pead nagu saama selle uue energia endale järgmiseks kooliaastaks ja et see on nagu selline, mis tõesti on nagu tõeline magnet. Aga mina arvan ikkagi see, et kui sa oled head tööd teinud, siis sa käid mööda Eestit ringi või sa käid välismaal ringi ja siis sul on õpilased siin ja seal ja siis sul on seal, et sa näed, et see tasu tuleb sulle kuidagi hoopis emotsionaalselt tagasi, see tegelik tasu, niimoodi hea töötasu ja see on see, mis siis nagu seda ei saa rahaga mõõta üldse niimoodi. Et ma usun selles, et minu tööd on vaja kellelegi kindlasti ja ma arvan, et see tulebki niimoodi tagasi. No aga hiljuti olid sa ära Eestist üldse ja ma tean, et sa reisid väga palju, matkad ja käid, et kuivõrd vajalik oli see vaheaasta ja mis sa tegid selle vaheaasta jooksul? Ma olin 2 aastat isegi ära ja tegelikult see peaks igal õpetajal olema võimalus kuskil peale 20 aastat koolis võtma, mina olin 27 aastat järjest koolis, et võtta endal vaba aasta, sellepärast, et ma tegin oma elu unistused teoks. Ma käisin ära Santiago de Compostelas, jalgsi matkasin 800 kilomeetrit, 6 aega, tutvusin igasuguste vahvate inimestega ja kultuurireis on ta nagu ikka võrratu, kui sa ikkagi astud sellesse kohta sisse, kus Hemingway on kirjutanud ja päike tõuseb või seisadki seal Pamplona selles härja ringil, eks ole, et see tegelikult on nagu nii äge, et sa käidki, näed selle kultuuri jälje ära, mis on seal nagu tehtud ja et see on tõesti vinge ja siis ma, mis seal salata, kirjutasin elektromagnetismi õpiku gümnaasiumile, nii et see on nüüd trükist ilmunud, ma ei ole küll näinud ise, aga et ta vist ikkagi on juba nüüd tulnud, nii et on kuskil juba isegi mõnes koolis olemas, nii et ma selle kirjutasin ära ja selleks oli ka tegelikult seda aastat väga vaja, nii et mul ikkagi aasta läks kirjutamiseks ikkagi. Nii et kooli kõrvalt oleks seda väga raske teha olnud, et see eeltöö juurde, mida sa paned sisse, mida sa välja jätad ja ma lähenesin ka selle õpikule hoopis teistmoodi kui Eesti koolifüüsikas seni kombeks on, et kõik, mis ma õpikusse panin, peab olema õpitud. Mitte nii, et sul on siin sinine tekst, mida sa ei pea lugema, võid lugeda, siis on jälle natukene seda, mida sa pead teadma, siis on jälle näite ülesanded, siis on jälle natukene tärniga ülesandeid, et mul tegelikult püüdsin panna niimoodi, et see kõik õpik oleks selline nagu vajalik, et sa ei pea midagi vahele jätma, vaid sa loedki ja koos võib-olla põnevate näidetega igapäevaelust, näiteks kuidas elektrigitarri helipea töötab või mis see magnetriba teeb seal pangakaardil või siis hotelli uksel, et ikkagi nagu ka neid selgitusi, pluss veel siis ka arvutusülesand selleks, et aru saada, mida need arvud ja numbrid tähendavad seal selles teemas. Ja siis ma koostasin samas ka õpetajatele täieliku lahendustega abivahendi, nii et kui õpetajad selle õpik ostavad endale, siis nad mingil hetkel, ma ei tea, kas ta on juba üles laetud, aga saavad siis endale ise enda jaoks ka kõikide ülesannete lahendused ja sellise toe, et sa saad minna rahulikult käed taskus klassi ja seletada ja et õpetajal endal oleks nagu hea tunne, et ma ikkagi seda kõik oskan, mida ma klassis õpilastele näitan või räägin või mida nad loevad sealt. Nii et oli nagu teistmoodi ja natukene võtsin seal šnitti diplomaõpikutest, kus ei ole ka ühtegi asja sellist, mis on nagu nii-öelda lisalugemine, et sa ei pea lugema, vaid kõik asi, mis seal on tegelikult õppekavas sees ja sa pead seda oskama, sest see on vajalik selleks, et füüsikast aru saada. Ja selle väljamõtlemiseks läks tegelikult 2 kuud aega, kus ma istusin ja munesin. Nii et mõni võis vaadata, et ma logelen, aga tegelikult ma istusin ja mõtlesin ja mõtlesin ja mõtlesin ja mõtlesin. Nii et see on nagu selline nagu hästi kihvt töö oli. Ja eks ma rändasin ka ringi ja käisin Odessas ujumas meres ja muuseumites ja Lvivis, mis on suurepärane linn, Ukraina üks ilusamaid linne, ma arvan. Ja nii et selles mõttes sai käia ka mitmes naaberriigi mäetipus matkamas ja
nii et tegelikult nüüd kooli tagasi tulles oli esialgu raske, väsid ära, sest pole harjunud tööd tegema. Aga ma olen, nagu ma arvan, jälle rikkam väga paljude asjade poolest. No aga ma usun, et see õpiku kirjutamine ei olnud selline igavusprojekt, et see oli ikkagi vajaduspõhine asi sul ja kaua planeeritud, et kuidas ühe õpiku kirjutamine üldse välja näeb. No sa juba rääkisid siin natuke, et munesid 2 kuud ja siis hakkas tulema. Et kui mõni õpetaja veel tunneb, et nii, et ma tunnen ka vajadust, et võt selles aines puudub mingisugune õppematerjal, et panna mingid sellised juhtnöörid või ma ei tea. No ma arvan, tuleks endal kõigepealt esmalt koormust vähendada. Et peab kuidagi nagu leidma selle, ütleme, kui sa kirjutad midagi, siis sa pead leidma ka siis selle hea toimetaja või kirjastuse, kes nagu usub sinusse. Ja siis sa pead koolist võtma endale väiksema koormuse, sest sul on vaja 2 vaba päeva, ma arvan, koolist umbes. Ja siinkohal saan kohe täiendada, et tegelikult me oleme teinud saate, et nüüd on õpetajatel võimalus võtta see vaheaastase stipendium ka, et kus makstakse ka palka. Nii, mine edasi. ja siis on võimalik põhimõtteliselt hakata otsima oma see, sa pead tegelikult välja töötama selle raamistiku, et millisena sina näed seda tööd, mis peaks olema, et mis need on need tingimused, milline peaks üks õpik olema. Ja sa pead seda kuidagi nagu ka tajuma ka seda, et kas sa oled midagi sarnast ka näiteks õpilastele varem pakkunud, et natuke minul näiteks on õpikus ikkagi sees minu see 27 aasta töökogemus, et mis näited on töötanud, mis mitte, millised joonised peavad olema igal õpilasel vihikus ja et tegelikult see kõik on ka, et ma ei kujuta ette, kas on võimalik head õpikud kirjutada ilma koolis töötamata, et need ülikooli õpikud, mis ülikooli õppejõud kirjutavad, need on kindlasti ka head, aga nad jäävad natukene elukaugeks, et nad on natukene sellised liiga teoreetilised ja nad kindlasti sobivad väga paljudele õpilastele, aga selline, et ise kodus koroona ajal kodus õppida, et selleks on ikkagi vaja natuke teistsugust materjali. Aga mis oli see sinu miks sa tahtsid õpiku välja anda või andsidki välja? No tegelikult oli meil, see on Füüsikaseltsis oli meil ikkagi ka, me arutame ühiselt, et millest puudust on koolis, et pigem oli see elektromagnetismi teema oli natukene pisut käsitlus on võib-olla liiga keeruline selle tundide arvu juures, mis meil koolis praegu selle jaoks on. Ja tegelikult oli see puhtalt vajadus, et kui õpetaja, kes läheb kooli, tuleb ülikoolist, läheb kooli, võtab selle õpiku, mis vanem õpik oli, siis ta tegelikult vajaks selle jaoks mingit, ma ei tea, tervet aastat, et ära õpetada. Aga sa pead selle ühe kursusega tegema, mis on tegelikult rangelt võttes ka siis pool aastat või nii, et sa ei saa kõik õpiku järgi ära õpetada. Ja kui see siis see uus noor õpetaja võtab selle, mis on oluline, mis ei ole oluline, et ta ei teagi seda, nii et ta on omadega plindris. Ja vot põhimõtteliselt ongi siis vaja sellist just materjali, et sa tead, et nüüd see on nüüd selline õpik, mis on siis võimalik ka õpilasele enda jaoks lugeda, aga ka siis algajal õpetajal väga hea tööd teha. Ja küll, et ma ise uskusin, et meil seda ongi vaja sellist õpikut. No aga räägime natuke palgast ikka, et kas see tee tasub ette võtta, et on sealt ka sellist arvestatavat tulu oodata sinule kui õpetajale? No ütleme, kui sa teed hea õppevahendi, siis ta tegelikult, ütleme, kui ta on tööviik, siis on alati kindlasti õpetajale kasulikum, sellepärast, et siis on iga aasta ostetakse, kui sa teed hea tööviiku. Õpiku puhul on meil ütleme, see on ühekordne pigem, et kui on hea õpik, siis kindlasti tulevad ka uustrükid ja niimoodi, aga ta tegelikult ikkagi on pigem see, et autoritasu on mingi, mis on sinu siis tegelikult, ma seda infot ei tohikski välja öelda, eks ole, et pigem on see siis selle leping siis selle kirjastusega. Aga kui ta tõesti teed hea õppevahendi, siis ta ikkagi annab sulle väikse sellise, ütleme 3.-4. pensionisamba. Nii et ma arvan, meie head õpikute ja tööviikute autorid ilmselt teavad seda, millest ma räägin. Et meie ühine tööviik, mis ma 7. klassi loodusõpetuseks tegime, et tegelikult ta toob mulle sisse aastas ühe siukse toreda Euroopa reisijagu raha. Et selles mõttes ta võib-olla välismaal on ta kindlasti, ma arvan, Euroopas on kindlasti väikese tasu, aga praegus ma mõtlen mõnuga, et see on nii tore väike selline lisa sissetulek ja et see on täitsa vahva niimoodi, nii et ta tegelikult tasub ära. Nii et aga see eeltöö ongi see, et sa pead teadma, et sellist asja on väga vaja, sellist õppematerjali. Et niisama kirjutada, et ma ei tea. Et pead ikka minema mingit sellist tühimikku täitma ja.
või siis ka ütleme, tegelikult ajad ju muutuvad, nii et noh, näiteks selle rahvusvahelises õppes iga 7 aasta tagant vaadatakse õppekirjandus üle. Kui näiteks mõni teema on ajast ja arust, siis see võetakse välja, pannakse sisse näiteks, et kui avastati X-i boson, ütleme tema olemasolu, CERNis leidis kinnitust, siis põhimõtteliselt ta oli järgmisel aastal juba selles diploma füüsikaõpikus sees. Nii et nad põhimõtteliselt nagu uuendavad seda, et Eestis nii palju raha ei ole selle jaoks, aga põhimõtteliselt ikkagi aegalt on vajagi uuendada, sellepärast, et ju tehnika ju muutub ja kõik need asjad ju muutuvad, et meil on nüüd olemas ju mingid positron emission tomograafiad, et tegelikult võiks ju teada, mis see positron on ja mis see antiaine on, et ta ei peaks ju olema ainult ju, ma ei tea, mingi selle süvaõppeklassi programmis, et tegelikult võiks kuidagi ka tavalaps teada seda, mis on antiaine ja antiosake ja miks see nagu hea on ja et seal on rakendused, seal on väga väärtuslikud rakendused, nii et selles mõttes õpik peab ka ikkagi natukene kaasas käima, mitte natuke, vaid peabki kaasas käima ajaga. Et ma küsin selle aine kohta, et sa juba rääkisid ka, et kui sa õpikut kirjutasid, siis õpikusse sa panid selle, mis nagu peab omandama, et kuivõrd laiali valguv on võib-olla see füüsika ainekava, et kas sealt annaks nagu veel õgvendada, et sa rääkisid elektromagnetismist on ju, et see on lihtsalt üks osa nendest, et sina kui spetsialist, et kas sealt peaks nagu veel Eesti ainekavast midagi välja võtma, et ma pigem julgustaksin hoopis õpetajaid tegema ise valikuid, et ainekava on nagu ikkagi mingi tervik, et kui sul füüsikas on ikkagi näiteks elektromagnetism kui teema, siis sa ei saa panna sinna lugusid elektromagnetismist. Sa pead ikkagi panema jälgima seda loogikat, et see aine, see asi ikkagi saaks mingisuguse tervikkäsitluse. Et pigem nagu võiks õpetajaid julgustada, et ta võib näiteks ühele teemale või mingile ühele osale sellest rohkem koondada tähelepanu ja teised natuke siis võib-olla mõned asjad järgi vahele jätma. Eriti see, kui sul on näiteks tütarlaste klass, kes on näiteks kõik on pigem nagu muusikuvilised, siis sa ei pea rääkima neile kondensaatorist väga detailselt. Aga sa võiksid rääkida neile elektromagnetlainetest, võnkumistest, kuidas näiteks heli levib, kuidas valgus levib, kuidas nagu ütleme selline hoopis ütleme, sa pead hoopis nagu teist võib-olla neile hoopis rohkem rääkima, et tegelikult nagu pigem peaks õpetaja koolitusel juba julgustama õpetajaid küll tutvuma õppekavaga, vaatama õpikud üle, aga otsima ka alati sellist nagu neid teemasid, mida sinu parasjagu see seltskond rohkem vajaks ja julgemalt jätta vahele mõned täis teemad kohe, sest tegelikult õppekavas või ütleme, on ju olemas need üldeesmärgid, et ta peab õppima lahendama probleemülesandeid, ta peab õppima kirjeldama, ta peab õppima kasutama lisamaterjale, et sa ei pea kogu selles füüsika valdkonnas kõiki samu asju tegema, et sa võid ühega õppida lisamaterjali kasutama, teise asjaga õppima arvutama, kolmanda asjaga õppima graafikuid tegema, et sa ei pea kõike samu asju käima läbi, nii et selles mõttes pigem nagu vaadata, mis õpilane peaks selgeks saama üldiselt ja siis valima kas siis õpilaste või enda lemmikteemad nende eesmärkide saavutamiseks. Et ma näen nagu pigem sellist paindlikkust ja nagu ma enne ütlesin, et on olemas ju need maakoolid, kus on nagu ühtemoodi, kus on õpilased, kes teevad sul elektrimootori, panevad kokku 30 minutiga, ise kerivad mähised ja siis ma teen siin oma Miina härmas ja rekord on nii, et isegi 2 tunni lõpuks ei ole saanud mingi rühm valmis endale elektrimootorit, sest tegelikult on see hästi lihtne teha. Nad lihtsalt kuidagi nad ei saagi hakkama käeliselt, et siis sa peadki olema paindlikum, sa tead, et ühes kohas sa räägid hoopis sellest rohkem ja teises sa võid anda rohkem praktilisi töid ja et ma ei saa võtta, ma praegust ei näe, et ma võtaksin midagi ainekavast maha. Ma pigem julgustaksin õpetajaid olema paindlikumad oma õpilaste suhtes ja valima neid teemasid ja neid meetodeid, mis sinu kontingendile kõige paremini sobivad. Seda ma tahaks küll hästi nagu julgustada õpetajaid tegema. Et üks inimlikkus ja siis ole nagu selles mõttes, et tunne oma inimesi veel ka. Aga nüüd, kui me siin Miinas oleme, et minu jaoks on ilmselt kõige müstilisem see, et sa ilmselt annad ju mingeid füüsika ja keemiatunde ka inglise keeles.
kuidas see nüüd nagu tuli siis, et kuidas see võimalik on või kas see on järjekordne Riina Kiiks, et teeme asja ägedaks ja põnevaks ja challenge'i kogu aeg? No tegelikult eks ta nii oligi, ma tulin siia alguses asendama õpetajat, kes jäi rasedaks ja ütleme, läks siis lapsepuhkusele ja oli vaja siis aastaks tulla asendama. Ja siis mul olid ainult Eesti õpilased ja siis oli vaja, keegi ei tahtnud tulla siia, sest see on suur vastutus. Noored ütlesid, et nad ei oska nii palju seda füüsikat, vanad ütlesid, et nad ei oska üldse inglise keelt ja mis seal salata, aga mina ei osanud üldse inglise keelt. Aga ma tulin siia selleks, et siis nagu aidata, et nagu see, ma ikkagi natuke oskasin inglise keelt ka, aga ma aitasin nagu seda õppeprotsessi läbi viia, et teha õigel ajal kontrolltöid, õigel ajal siis nagu need teemad ilusti kokku võtta ja niimoodi, et ja siis kui selgus, et see õpetaja ei tahagi tagasi tulla, no siis mul ei jäänud muud midagi üle, taotlesin linnas seda stipendiumi, mis meil Tartu linnas ju olemas on. Ja sain siis, kuna tol ajal tahtis väga vähe õpetajaid veel, siis ma sain oma 1000 eurot ja sõitsin 3 nädalaks Cambridge'i inglise keelt õppima. Ja ma õppisin hommikul ja õhtul ja öösel ja siis ma tegin kõik asjad läbi, et ma julgeksin üldse laste juurde inglise keeles nagu rääkima minna. Ja esimene aasta ikkagi õpilased paar korda olid sellise näoga, et mida... näost oli näha, et minu inglise keel ei ole veel piisav, et see füüsikat anda. Ja siis ma muidugi, nagu tralfamadoorlased Vonnegutil suhtlesid peeretuse ja step-tantsuga, siis eks ma püüdsin ka teha selgeks siis käte, jalgade ja tafli ja asjadega, nii et õpilased õnneks said väga head eksami tulemused, mis tähendas, näitas minu jaoks, et midagi väga hullu ka ei olnud. Aga eks ma siis käisin uuesti Bournemouthis ja siis ma käisin Galways ja nüüd et ma kindlasti 40-aastaselt nagu keeleõppijana ma ikkagi ei ole ju nii hea, aga kindlasti õpilased nagu saavad ka aru, et ma ei ole nüüd nii hea inglise keele valdaja, aga ma kindlasti teen nagu võib-olla tasa sellega, et mul metoodika töötab ja ma oskan hästi planeerida ja ma oskan hästi neid motiveerida tegema asju ja et eks see muu kompenseerib niimoodi. Ja ma kindlasti näen ka kogu aeg jooksvalt vaeva, et ma ikkagi vaatan sõnad üle, Google Translate aitab mul hääldusi parandada, et ka õpilased on aidanud, kui ma korduvalt midagi valesti ütlen, et siis nad ikkagi aitasid mul, et öelda, et õpetajad, see tegelikult hääldatakse niimoodi. Nii et sa pead oma selle piinlikkustunde, selle eksimise, et sa julged eksida, et see on nii inimlik ja eks ma seda olen nagu teinud ja eks ma alguses ikkagi need päevad, kus mul oli ingliskeelsed tunnid, ma ikkagi eelmisel ööl ei maganud. Ma ei maganud, süda tagus ja kogu aeg kordasin endale mingit vertical intercept ja mingit uncertainty ja siis et õigesti nagu hääldada ja see kogu aeg kumises see niimoodi ja siis, et tegelikult see oligi alguses väga keeruline, aga et arenemisruumi on ka siin, nii et ma arvan, et ma kogu aeg õpin midagi juurde ja ka inglise keeles ja ilmselt ma ühe korra lähen veel tänu abikaasa kingitusele, lähen ikka veel kindlasti Inglismaal inglise keele kursustele, et ikkagi nagu veel nagu just seda grammatilist poolt ja häälduspoolt veel järgi aidata endale. Nii, et hommikud algasid sellega sellel algusaastatel, et vaatan, et millised riided ma selga panen, et higilaigud väiksemad oleks. ja, et oleks ikkagi nii, kuidas siis seda, õnneks füüsikas on ikkagi nii, et ma ei pea kasutama seal seda kolmandat conditionali selleks, et seletada, sest seal on, kui asi on nii, siis on nii. Et see grammatika oma olemuse poolest on ikkagi lihtne, mis sa kasutad. See on väga konkreetne. Asjad ongi nii. Ja kes inglise keelt teavad, siis seal ei ole ju väga sellist, et kui see ei oleks nii, siis ta võib-olla teeks niimoodi hoopis. Et füüsika enda olemus ei ole selline. Nii et ta natukene on siis selles mõttes on lihtsam, et on seal lihtsam väljendada, et sa ja tegelikult, et sa ei tohi ka nagu väga õpetajana isegi ei tohi ju väga pikki lauseid koostada, isegi eesti keeles sa ei tee ju väga selliseid nagu lohisevaid lauseid, mis ei taha ega ei taha lõppeda, sellepärast, et ta tuleb nii ja siis see algus ju kaob ära. Sa pead rääkima ikkagi puhtas, lihtsas nagu keeles, et mis oleks nagu selgelt arusaadav, nii et ja nagu mulle CERNis käies õpetas üks sealne siis inimene, kes töötas aastaid õpetajatega, ega nendega, kes inglise keelt väga hästi ei vallanud, et sa lihtsalt räägi aeglasemalt. Et sa ei pea nii kiiresti rääkima.
et siis sul aju jõuab sulle neid õigeid sõnu ette sööta ja õigeid grammatilisi konstruktsioone ette sööta. Et võta tempo maha ja vot see mul vahepeal siis Mikk Storr, kes siis oli see mees, et tema siis kuju kuskil mul nurgas ütleb, et rahu, aeglasemalt ja siis jälle läheb nagu tagasi. Et tegelikult ka koolis pead sa ju ei tohi vuristada, et sa pead nagu ka lause lõpud selgelt välja ütlema ja et kõik see, mis me teame, et õpetajatena, mis see on. Et su mõte jõuaks igaühe ajurakukesse. Aga siin meie jutus on hästi palju läbi käinud, mitte nüüd hästi palju, aga sinuga koos oldud aja jooksul, mis me oleme koos aega veetnud, ikka see sõna CERN käib läbi, et mis asi see CERN siis on, mis seal toimub, miks sa seal käid? No tegelikult on väga tore see, et meil Tõnis Lukas, kui oli haridusminister, see oli siis juba üle 10 aasta tagasi, siis ta tegelikult leppis kokku Martti Raidaliga KBFIS, mis on siis Tallinnas üks teoreetilise füüsika ja bioloogilise keemilise füüsika instituudi üks teaduritest ja nüüd on ta veel edasi on kõik kokkuleppe, et kõik Eesti tublid õpetajad peaksid saama siis riigi kulul käia ära CERNis. Ja siis aitäh Tõnis Lukas, saime siis kogu aeg haridusministeeriumilt kandis üle siis füüsikaseltsile need rahad ja põhimõtteliselt on praegust ära käinud CERNis 120 füüsikaõpetajat, mis moodustab meie gümnaasiumiõpetajate hulgast juba ikkagi nagu peaaegu pooled või tubli kolmandiku, nii et ka paljud põhikooli õpetajad on käinud ennast täiendamas, arendamas, teiste õpetajatega koos nagu suhtlemas ja mina olin just sel ajal füüsikaõpetajate aineliidu juht ja kui meie sealsed need teadlased mingil hetkel enam ei olnud CERNis, siis oli vaja uut inimest, kes siis hakkab õpetajatega seal käima ja siis nad lihtsalt ütlesid, et Riina, sina. Ma mõtlesin, et okei, väga lahe ja nii ma olengi siis viinud nüüd 7 õpetajate rühma olen viinud siis CERNi ja olen siis neile natuke ka mentoriks, et natuke see osakeste füüsika osas nagu võib-olla aidata, kui nad millestki aru ei saa ja siis enne teen natukene kokkusaamisi ja siis kuna ma olen ise saanud ise sealt nagu see rühma kokku panna, siis ma olen pannud natuke niimoodi kokku rühma, et mul oleks seal eliitkooli õpetajad, siis oleks sealt väiksest sealt kuskilt Valga mingist maakonnast, ütleme seal kuskilt, siis oleks Saaremaalt, Hiiumaalt mehi, naisi, noori, vanu, et need rühmad on tegelikult olnud meil niimoodi, et on meil tekkinud selline tänu sellele füüsikaõpetajate kogukond, kus kui saadakse kokku, tullakse meil voorele kokku või mingile üritusele, siis seal 100 õpetajast 70 on omavahel suured sõbrad. Või ütleme, nad on teinud koos, nad teavad, et ma käisin CERNis, ma käisin ka, et mäletad, kus teie seal käisite? Et see tegelikult on teinud meil sellise füüsikaõpetajate kogukonna, kes julgevad üksteisega rääkida ja meil ei ole nii, et meil on eliitkooli õpetajad kuskil oma eraldi vaid meil on tegelikult ongi üks tubli selline kollektiiv, et ma arvan, et see on nii tore, et meil see haridusministeerium jätkuvalt on seda raha meile andnud niimoodi ja et on võimaldanud meil seda siis teha, sest paraku on füüsika kallis, et me ei saa minna nagu muuseumitesse, et selleks, et õpetaja ennast koolitaks ja näeks seda kaasaegset füüsikat ja tal endal silmad säraksid, on vaja näha selliseid tippkeskusi. Nii et ja meile lähimad, ütleme Stockholmis on ka ja ütleme Rootsis on olemas ja Lundis aga seal ei ole nagu eraldi selliseid programme nagu CERNis on, kus kogu see seal olemine on ütleme, kõik need koolitused endad on tegelikult tasuta. Maksame ainult siis sööbimise ja söögi eest ja siis väiksed päevarahad, sest see Genf, ütleme, Šveits on ikka väga kallis, nii et tegelikult on ta tehtud õpetajale nagu hästi selliseks lahedaks reisiks, et sa tuled tagasi, sa särad, sa oled saanud põnevaid koolitusi, sa oled saanud kolleegidega suhelda ja ma arvan, et see on meie kogukonda väga lahedalt sõbralikuks teinud. Ja ma nüüd olen 2 korral viinud ka oma Miinarma õpilasi sinna, olen julgustanud ka teisi õpetajaid käima, on Sütevaka koolist on käinud, ma tean, et nüüd tahtis minna ka Viimsi kooli õpetaja, et ka õpilastega annab minna, et natuke tähendab see korraldamist, aga on võimalik ja õpilased küll ütleme, neid kõiki samu asju ei näe, mida õpetajad näevad, aga ikkagi käia seal CERNi restoranis, kus on siis sul kõrvallauas võib olla Nobeli laureaat rahulikult või tulevane laureaat, et sa istud nendega kõik läbi segi niimoodi suhted.
et see on nagu iseenesest lahe ja eks see kaasaegne teadus, noh, eks ta ongi väga nagu kulukas, et see CERN-i enda, kui sa mõtled, milline ta on, mis rahad sinna on pannud, kuidas, kui rahvusvaheline projekt see on tegelikult hästi võimas ja noh, kui mõnikord, täna oligi üks õpilane küsis, et aga mille jaoks see CERN on, miks sinna palju raha pannakse, et mis selle mõte nagu kõik on. Siis mõtlesingi, tegelikult teadus, ongi alati ees sellest, mis nagu tegelikult vaja on, et me peamegi uskuma sellest, et teadus midagi mõtleb välja või teeb midagi, saab teada midagi. Aga tegelikult CERN-ist on ju tulnud meile puutetundlik ekraan, CERN-ist on tulnud meile www World Wide Web, CERN-ist on tulnud meil seesama positron emissioon demograafia, nüüd juba on meil hadron ravi hakkab tulema, mis on juba mitmes riigis olemas, kus on võimalik vähkkasvajat ravida, ütleme põhimõtteliselt millimeetri täpsusega, et sa ei kahjusta ümbritsevaid kudesid, sa ei pea tegema piinarikast radioaktiivset ravi, et keemiaravi või mingit sellist, et tegelikult, et ta toob kogu aeg midagi. Et me lihtsalt nagu ei tea seda, et see on nagu seotud sellise suure võimsa projektiga, et see on nagu kaasnäud. Nii et selles mõttes on see nagu hea teada, et teadus on niisugune põnev, et teadus on ajast ees ja me ei saa aru praegust, et milleks me peame teadma ühte või teist asja, aga see ongi nagu ikkagi ongi vajalik. Sest see on nagu see, mis on nagu inimesele omane teada saada, mis asjade sees on, mis meid ees ootab, kus me üldse nagu tulnud oleme, mis see maailm meie ümber teeb, et nendele küsimustele vastata. Väga äge. No vot, see on veel üks maasikas siis füüsikaõpetajatele. Ja me käime tõesti ja meil on alati uued õpetajad on teretulnud ja meil on käinud need, kes esimest teistased koolis on meil CERN-is kaasas olnud ja nad töötavad siiamaani koolis, nii et nad on väga rahul, nii et ilmselt ma saan anda nagu täitsa kindlasti tervitusi, kes kuulavad on ja nad teavad, millest ma räägin. No, sa oled juba siin nii palju selliseid mõtteid edasi andnud ja nii hea ongi öelda sulle, et meid kuulavad ju ka inimesed ministeeriumist, et kas sul on võib-olla ka mingi selline hästi konkreetne sõnum, mida sa tahad ministeeriumile välja öelda? Eks see ongi tegelege palkadega, et see on kõige olulisem ja tegelikult kui vaadata nagu puhtalt nagu reaalaine poole pealt, et siis et tulebki toetada ka näiteks õppevahenditega koole ja tuleb tsentraalselt teha mingisuguseid taotlusest üksinda osta kuskilt midagi on kalli. Tegelikult tasub nagu koolidesse panustada juba nagu tervikuna, et küsidagi näiteks füüsikaseltsilt, et mis võiks olla sellised asjad, mida riik saaks nagu tervikuna lahendada, mitte lihtsalt nagu ühes koolis või mingit asja, vaid kas saab kuidagi teha nii, et jälle mingi uuenduskuur teha kõikide koolide füüsikakappides. Et selliseid asja, sest neid on vahepeal olnud ja nii on kõik saanud endale mingid toredad kalorimeetrid, mingid toredad läätsed, et tegelikult võiks uuesti selliseid asju nagu ette võtta, et õpetajal on raske ikkagi oma töö kõrvalt kammida läbi totali mingit variante ja teha siis nagu et tegelikult võiks olla mõned asjad sellised, mis ongi nagu tsentraalselt tehtud, sest ta teeb oma hinna kindlasti palju väiksemaks. Nii et jah, eks ongi, nüüd on jälle küsitud, tegelikult on ju ikkagi praegust küsitakse rohkem õpetajat, tänu Liina, ütleme, seal on Kersna ja tegelikult praegust on küsitud õpetajate käest rohkem juba nagu nõu või koostööd, et mina selles osas on nagu asjad paremaks läinud. No ja siinkohal, Riina on valitud ka aastal 2016 Tartu aasta gümnaasiumi õpetajaks ja ma mäletan, et sellel ajal sa olid nagu selline, et sa käisid ja koolitasid väga palju õpetajaid, et õpetasid neid vahendeid ka kasutama, et kui päriselt need vahendid kooli jõudsid, et need ei jääks kappi sellepärast, et tegelikult ei oska seda kasutada, et panen ära, et selles mõttes väga äge on meil Riinaga olnud. Aga Riina, 1 kuu oled sa koolis tagasi olnud peale seda 2 aastast pausi, et mis on olnud kõige raskem ja kõige rõõmustavam? No kõige raskem on uuesti ära harjuda selle tausta heliga, ma ütleme otse välja lärmiga. Et alguses ma tegelikult olen imestanud, et ma nagu enne ei märganud seda, et nüüd ma nagu märkan seda ja mul võttis ikkagi 2 nädalat aega, et sellega uuesti ära kohaneda. Ja teine, mis on ikkagi see, et uuesti regulaarsesse rütmi saada ennast, et see on ikkagi ka, et sa nüüd oledki nagu kogu aeg iga päev töös ja ma ikkagi jätkan samamoodi, et see rõõm, et ma tulen tagasi ja ma tean, et ma olen klassijuhataja ja mul mõned lapsed on öelnud, et nad tahavad Murulaiu klassi saada.
no minu arust on nagu lahes, ma olen 2 aastat ära olnud, et järelikult kuskil juba on nagu legend või info, et midagi on toredat ja nii tore on see. Ja juba mingi 8. klassi õpilased küsivad, et õpetaja, kas me hakkame olümpiaadiks ka ette valmistama ja siis, et siis see kõik kokku tuleb nii ruttu tagasi see kolinal, nii et mis seal salata, ma olen üks viimasemaid inimesi, kes siin koolimast lahkub, sellepärast, et need ruumid on siin toredad ja õpilastega on ka väga lahe koostööd teha ja eks see ongi nagu selline, nüüd tuleb ta tagasi, nüüd ma tunnen juba, et ma enam ei ole rampväsinud õhtuks, et noh, see 4 nädalat, tegelikult nüüd ma tunnen alles see nädal, et ma enam ei ole nii väsinud nagu esimestel. Nii et tegelikult oli see puhkamine väga lahe, võttis nüüd natuke harjumiseks aega, aga nüüd on ikkagi, ma tunnen, et see on minu koht. Nojah, tänaseks on meie saate kuulaja kindlasti on kuulanud, et tausta Helina on kaasas käinud selline koristaja rütm ja heliefektid siin, et koristajad on ka lahkunud juba majast, meie oleme endiselt siin, et suur aitäh sulle, Riina, väga põnev saade oli ja jõudu jaksu sulle edaspidiseks. Aitäh, väga toredad inimesed, sain jälle uue inimesega tuttavaks, nii et edu teile, et teil oleks hästi toredaid õpetajaid intervjueerida. Järgmise korrani. Kuulmiseni! Kui sinagi said koos meiega täna uusi mõtteid ja inspiratsiooni, siis anna taskuhäälingule hoogu juurde. Laigi, kommenteeri ja jaga meie saateid sotsiaalmeedias. Õpime koos!